Moi rostomili, posłuchajcie, jako się chodziło na złodziejkę. Kiejsi hańdowni na dziedzinach, przy chałupach, dyski było kupa strumów. Dozrzywały na nich roztomańte owoce. Jedne na jor, insze na lato, a kupa na jesieni, ba i jabłka. Jednako mało kto miał kole chałupy strumy, co z nich se mógł naobierać, albo strzepać wszeli owoce, jaki inny chciał. Z tego wiele razy było tak, że się chodzowało na złodziejkę. Najwięcej się komusik ze stroma targało jabłka, bo przeca ich było na dziedzinie najwięcej. Na złodziejkę chodzowały gór dziecka, a to nie było ganz tak, że się komuś coś kradło, albo uczyło kogoś kraść, bo każdy gazda, gaździno wiedziała, że jak na strumie na zagrodzie je godnie owoców, to jakieś gizdy przylecą, a coś ich z niego utargają. A często gęsto było tak, że się na złodziejkę szło do ujca, do starki, lebo do starej ciotki. Co ona dobrze wiedziała, gdoj ucherki, lebo lyskowe orzechy spod płota pozbierał. Na złodziejkę się najlepszy szło w dycki pod wieczór, jak się już zaczło ćmić. Jak bai starociotka miała fajnacki jabłka, to oto 3 dziecka szły pod jej płot, jeden wachował, a 2 targali, albo zbierali ze ziemię. Wiele razy było tak, że starsza paniczka sedowała pozór, a uwachowała ty małe podciepy, ale kupa razy się eny dziwała spoza firangi, a się śmiała, bo przeca tych wszystkich owoców by i tak nie poradziła pozbierać. Ale bai oto stary ujec, co on był przeciwny, to poradził dziecka pogonić z kijem, a przy tym ryczał jak podciep. Najlepszy, kiedy się do chałupy przyniosło owoce, a żaden dziecek nie ścignął, to w ten czas były rade jak fazole, że się im podarzyło. Gorszy jak na złodziejkę szli starzy. To już mogła być ostuda, bo se przedstawcie starkę, co się zgibo pod płotem swojej siostry, starej ciotki, a do kapsy ciśnie zielone gruszki. Wiele razy było tak, że starociotka jak szła kole płota swojej sąsiadki, eny się podziwała, jeśli żadnego nie ma na placu, a już miała w kapsach szumne orzechy. Ale wiecie, jak to prawią. Oliwa dycki wylezie na wyrch. Porę razy się podarzy, a roz kiejsi gdosik ją ścignął, tuż była sumeryja. Wszyscy wiedzieli, że ludzie na dziedzinie chodzą na złodziejkę, ale nie było w tym nic szpatnego, bo przeca wiele razy było tak, że kupa owoców zgniło w trowie, bo się żadnemu po nich nie chciało zgiwać. A dziecka przeca miały frajdę, bo uciekały z kapsami nafilowanymi orzechami przed przeciwnym starym ujcem. Gorszy ze starą ciotką, bo jak ją sąsiadka ścigła, że się zgibo po gruszki, to po tym jak szła kole płota, to już na nią wszyscy w chałupie wyzyzowali. Ale przeca po tym nie skorzy, jak sąsiadka kuni przyszła się coś nowego dozwiedzieć, to starociotka i naloła do gorka kompotu z tych gruszek, co ich pod płotem naszła. A wiecie co? Lepszego kompotu bez mala w żywocie ta sąsiadka nie piła.